Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bu Ibu. Pagi, Pak. Oke, pada saat ini kita ketemu lagi. Di pertemuan kali ini kita akan membahas mengenai pemetaan kemampuan diri dan bagaimana keluarga dalam yang belum memanfaatkan untuk mencegah dan menangani stunting. Jadi ini yang kita bahas sebentar. Untuk lebih lanjutnya, mungkin saya mulai dulu bagaimana pemahaman kita terhadap materi yang sebelumnya, yang lalu saya sudah jelaskan. Apa masih ada yang ingat materi sebelumnya? Samar-samar, Pak, masih ingat. Oke, jadi yang lalu itu materinya tentang bagaimana cuci tangan di air yang mengalir. Kemudian bagaimana kita memanfaatkan jamban sehat. Nah, terus seperti apa komitmen yang belum dilaksanakan oleh bapak-bapak atau ibu-ibu sekalian? Apakah sudah ada diisi tabel janji dirinya? Sudah dijalankan? Sudah, Pak. Sudah ya. Terus seperti apa? Ada kendalanya atau bagaimana? Tidak ada, Pak. Oh, tidak ada. Oke, bagus. Oke, sekarang kalau memang tidak ada, kita lanjut saja. Sekarang saya mau bagi 3 kelompok. Kelompok yang pertama Ibu Ani, kelompok yang kedua Bapak Albert, kelompok yang ketiga Ibu Yani ya. Jadi di situ nanti tiap kelompok ibu-ibu bapak-bapak membahas tentang apa saja yang termasuk kemampuan diri dan keluarga yang dapat dimanfaatkan oleh keluarga untuk mencegah stunting. Jadi di sini kita akan bikin tabel seperti apa itu kemampuan diri dan keluarga yang akan dimanfaatkan untuk mencegah stunting ini. Jadi saya minta berapa menit untuk bergabung masing-masing kelompok untuk menuliskan dan mendiskusikan. Kemudian setelah menuliskan dan mendiskusikan tiap kelompok, saya harap ada yang maju untuk memaparkan hasil diskusinya. Untuk itu saya berikan waktu berapa menit untuk berdiskusi. Silakan. Oke, baik. Waktu kita selesai, Bu. Jadi kita duduk kembali ke tempat masing-masing. Dan sekarang saya minta satu orang untuk mewakili beberapa kelompok untuk menyampaikan hasil diskusinya. Kalau bisa Ibu Yani naik untuk memaparkan hasil diskusi kelompoknya. Oke, baik. Saya ucapkan terima kasih kepada Ibu Yani yang sudah memaparkan hasil diskusinya tadi. Kita berikan aplaus. Baik, sangat luar biasa ya ibu-ibu pada hari ini. Jadi berikut contoh untuk mengenali potensi diri dan keluarga, yaitu seperti ibu makan makanan bergizi selama kehamilan, ayah memberikan dukungan saat ibu hamil, ibu saat hamil sehat selalu, ASI ibu berjalan lancar, atau keluarga memanfaatkan bantuan sosial yang diterima untuk peningkatan gizi anak. Kemudian ibu memasak sendiri makanan sehari-hari untuk keluarga. Jadi ini adalah potensi diri dan keluarga. Jadi bagaimana bapak-bapak atau ibu-ibu sekalian, kemampuan diri dan keluarga yang dimiliki kita pada saat ini seperti apa? Bekerja, Pak. Bekerja. Oke, untuk apa bekerja, Bu, Pak? Untuk kebutuhan nafkah, untuk makanan. Oke, untuk memenuhi kebutuhan gizi bayi dan ibu hamil. Apa perlu ibu hamil bekerja di rumah? Perlu, Pak. Pekerjaan ringan, Pak. Oh, pekerjaan ringan ya. Gunanya untuk memberikan
kesehatan kepada ibu hamil, tapi jangan pekerjaan yang berat-berat juga. Jadi di sini saya akan menempelkan tabel pemanfaatan kemampuan diri dan keluarga. Jadi di sini saya sudah ada tabelnya. Di sini kita sama-sama bagaimana melihat potensi yang ada di keluarga kita masing-masing. Saya bacakan satu-satu ya, Bu. Di sini ada, apakah ibu sehat selama kehamilan? Jadi ada jawabannya apa iya atau tidak. Kemudian, apakah ayah memberikan dukungan saat ibu hamil? Iya atau tidak? Apakah ayah terlibat dalam pengasuhan anak selama ini? Kemudian, apakah anak sudah mendapatkan ASI eksklusif pada usia 0 sampai 6 bulan? Bagaimana ibu-ibu? Apa sudah paham untuk sampai di sini? Paham, Pak. Jadi untuk jawabannya kita simpan untuk pertemuan berikutnya. Tidak perlu untuk diisi sekarang. Jadi yang jelas ibu-ibu atau bapak-bapak sudah paham bahwa potensi diri dan kemampuan keluarga dalam mencegah stunting itu harus dilakukan sejak dini dan dilakukan dalam keluarga kita masing-masing. Nah, di sini ada pesan kunci, Bu, bahwa individu dan keluarga memiliki potensi atau kemampuan yang dapat dilakukan dan dimanfaatkan untuk mencegah dan penanganan stunting. Jadi untuk lebih mencegah dan menangani stunting ini itu harus dimulai dari kemampuan atau potensi diri yang ada di dalam keluarga kita masing-masing. Bagaimana Bapak Ibu, jelas? Jelas, Pak. Oke, baik. Kalau atau semuanya sudah paham, kita akan lanjut ke materi berikutnya, yaitu pemetaan sumber daya lingkungan sekitar. Tapi untuk lebih jelasnya nanti kita lanjut pertemuan berikutnya. Jadi untuk pertemuan hari ini kita akhiri dulu, dan semoga pertemuan kita pada hari ini kita sudah lebih mengenali apa-apa potensi diri dan kemampuan keluarga kita dalam mencegah dan menangani stunting. Jadi untuk hari ini cukup, dan untuk sebelum kita mengakhiri pertemuan kita, mari kita membaca doa dan menurut keyakinan kita masing-masing. Berdoa dimulai. Doa selesai. Jadi ibu-ibu, untuk pertemuan kita pada hari ini kita akhiri dulu. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.